Sum pen i khasum i nih a semkhawm maw, i pasal bekin sem ahih leh, i sum i muh khit cianga sumpi sawma khat pen koihkhia ding. I zat khit ciah a val le sumpi pia pan ning na cih leh val ngei lo ding. Kizek val ngei lo. Tua hanga sumpi pen lakhia masa pen ding. A nihna sawma khat mah lakhia in ci ve, tua pen khol in bank ah saving, emergency. Damlohna maw haksatna khat ah i zat theih ding. Sawma giat tawh nuntak sawm in ci ve. Tua pen sumzek dan, tua sawma giat tawh hileh tua ah a sia thei lo, a kisam antang e, bang e, a kisia thei lo teng lei dingin meh leina a val teng koih ding maw. Tua pen inn veng inn pamten na thak hiam, mawtaw thak hiam, TV thak hiam, lupna thak hiam a neih pen en a diaka numeite a kideihgawh thei pah hi. Ahi zong i khasum en phot dingin i khasum tawh kituaka nuntak sawm ding. Tua i cih ciah tuate lunggulh lo ding cihna hi lo. Tuate pen ngimah nei ding, tu ban kum khat khit ciah, kum nih khit ciah tua a dinga khol toto ding e, a kisap leh maw. Tua dana i hih kei leh i innsung management pen buai thei. Sum tampi, khasum tampi nei leng zeksiam pan ning i cih leh a tawma na zeksiam kei leh a tama zeksiam ngei lo ding. Tua ahih man hih pen kisam mahmah in, a diakin ah sumzekna tawh kisai kei a dinga a phatuam mahmah ahih leh ka khasum uh tam lo ahih man ken zi ka pai ding cianga lai a gelh zel le ka kisap teng ka gelh kei leh zi va pai lecin, shopping mall khawng va pai lecin i gelhkhiak kei leh i deih tam lua e.